iko media no hwnkhe jora manmani bagwi. Mono kaisa kwcharmung je tabuk samani bosong hwnkhe mono. Tamni khe chwng khlainai tongo, onek bosorni hoitino chini Tiprasa ba chini dopha jati rok o sakani bui bodol rok thangnani lama naitugo phiyaba manya. Chini tamni IPFT ni je Tipraland sanmani abo bo hamya ya, kaham ekdom. Tamo khe ba chwng tamni political game thwngnai rok bai kwlai chini khe songkha loguni bagwi chwng kongrom komorwi ma thango. Phiyaba oboni yagulo tini chini bubagra chini o hani 184 jon rajani je bhumi putra wngwi bono teisa tabuk bo bai hinkhe 186 jon raja. Bo phaikha bwskango chwngno thangnani lama, tamni hinkhe chini thingnang jotono khlai challenging ekdom, tamni hinkhe chwng komorna lama thangwi tongkha. Chini tamni hinkhe chini pahar area school kwrwi hai nini thangnani lama twi kwbangma pode bo chini totally kwrwino hinmano chwng sana thangkhe political game rogo bo chwngni borok rok kasawi maya wngwi thango. Oro bising chwng songkha logo wngwi thango. Thwngkwrwng bodol rok chwngno thwngwi tongo chini ha bhumi putroni hani bwsarokno. Aboni bagwi tini chwng nangwi tongo. Chwng jotono khlai alada alada raijo. Onek kosto mankha, Delhi rogo thangwi abo haino bo poster rok kanwi kwbangma borokno ekdom tam hwnani abo mane khuk bai phano mane perwi maya jat abo hai rok. Phiyaba tabuk naidi bo bo jaga thang kwlaikha. Bo se tabuk tam hinai nugwi bo tongo chwng, tam hinai nini net rogo bo nugwi tongo bini je tongmung chamung chwng bono directly nugya phano bo tamo samung khlai tong khlaiya mane abo kwmawi thango je tatal mane no kwmawi thango je kubui je thansani lamano je saimaya bo kwmawi thango. Bini kaisa abo hai tei kaisa chini borok no chini Dabidut bini kok bo ma sao bo hwnkhe to teibo no borok sio agi siri siri hwnwi saimano karon abo hai borok masa musu tongo siwi bo siya mokol nugwi tong bo bo chosma thuwi ma tongo mane abo hai rok mane bini no huijagwi karon bo to tini yang thangkhai yang thangnai bo to tam hinai tabuk romdi Goria wasok hinai chwng sana thangkhe tamde mane nokbar jephasing sibo ayang no bo thang. Aborok hwnkhe chini thani belai mane chini borok rokni thani nango. O chini bubagra samani mono kaisa kubui chini 13 lakh Tiprasa rokni bagwi mane nangwi tongo chini thani o tak bwskango chwng nangwi tongo. Aboni bagwino chwng maso kwbang kok to saya mono karon bebak borokno siwi thangkha tabuk saimya bahai kwrwikha agini je tam hinai 1984 90 rokni abo hai rok chini Tiprasa rok kwrwikha tabuk jotono siwi phaikha tola komona no siwi phaikha aboni bagwino borok turuk turuk kasawi phaikha tamni khe chwngbo chini lamano chini manthaino chwng jodi chwngno riya hwnkhe chwng segwi phano hanani baidho abo chini tamthai bui potorok nangwi tongo. Aboni bagwino kaisa nangwi phaimani jora. Hambai nono abono bisi kwbang sanliya. Ang kwbang nwng cher sai phano aswk. Hwnkhe tei kaisa abono paithak swngmung je tini nwng je o Tipraland eba Greater